daamid ja härrad , poisssüdrukud , teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase , see on Lävele iganädalane podcast , mina olen Sten , minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andre . tervist . ja Allan . tšau . Te kuulete , vaatate saadet numbriga 426 . meie käest on küsitud , kus me siis teeme seda lahedat saadet . näete , siin teeme . pappkastid . see on meie käsitööstuudio . ära nüüd hakka , see läheb katki sealt . ei lähe . midagi ei lähe katki . jah , seal on isegi üks PlayStationi varjatud reklaam . oi , plee ongi . tegemist on , jaa , tegemist on Gran Turismo 7 . seal on see , jaa . aga saadet ei ole toetanud PlayStation . veel . veel . jah . aga see on Gran Turismo . jah , varsti . jaa . Aputuure Lightbox ka ei ole saadet toetanud . Dell on ka , aga seda ta ei näe . jaa , igatahes liigume kommentaarite juurde , sest päris mitu on lõpuks üle pika aja . see on see , kui küsida . jaa , kui sa hakkad andma vaata , siis lõpuks inimesed halastavad sulle . Discordis Mikki Toona ütles , ah , et vähe kommentaare . no siia ei julge ju midagi kirjutada , loete need kõva häälega ette . aga Andri , näita disse . oota , vaata . kõik nägid , ei , sorry , mul oli vale nupp peal . meie nägime . teist korda ei saa . Veljo küsis , kas video thumbnailil on Allan . ei olnud . ei olnud . see oli ai oli see . Allan kinnitab , et ei olnud . jaa , ma kasutasin , ma ei mäleta , mis kuradi ma fucking mudel see oli , aga ühte mingit tasuta junni . Ma mõtlesin , et kas see Andri ju üks päev rääkis enda sellest Photoshopi ai-st , et oli Photoshopi oma , eks ? see on mõtted , mida ma vist kirjeldasin kogu protsessi peamiselt läbi Photoshopi ai , sest et ma tahtsin Photoshopi ai panna disse genereerima . ja sellest , seda ole mõtlik , jah . Aga et selles mõttes , et mängutöö kogu praegune visuaalne identiteet on erinevate ai-de poolt kokku pandud , nii et seda ma kasutasin põhjana , et näha ai-d ise . see on tuus . muidu ei näe , vaata . jaa , muidu ei näe . ainuke koht internetis . peab ai genereeri mulle palun disid . jah , aga seal , et ma ju saates ju ei ole rääkinud , ma olen ju ainult Discordis kirjutanud sellest , et mehe nibusid ta suudab teha . minu arust , kas me eelmine kord ei rääkinud seda või ? võib-olla vist rääkis , ma ei mäleta enam . lühimälu on halb . ühesõnaga , mehe nipud ja naise nipud ei . jah , aga ikka jah , internetis . kusjuures eelmises saates jäi käimata välja see teooria , et võime kuulutada lõppenuks selle sõja ai vastu enda kaotusega , kui pornotööstus ai-d kasutama hakkab . kui nad hakkavad genereerima pornovideoid ai-ga . aga ma arvan , et seda on mingil kujul kindlasti juba tehtud . kindlasti . või siis on see väga enesekindlad vastused tulid siit . aga kas sa mõtled seda sama , mida mina või ? see video või ? või mis see oli , see deepfake oli ka mingi teema ? jaa , aga vaata deepfake on ju ka tegelikult üks osa ai-st , sellepärast et sa nii-öelda ju lased tal õppida inimese nägu ja miimikat ja siis see hakkab nii-öelda nagu taas tootma midagi , aga seal ikkagi see , noh , ta ei ole ju päriselt ai , ta ei loo ju mitte midagi uut . ta ju lihtsalt imiteerib seda , mis meil juba olemas on . Deepfake tuletab meelde , et üks striimer jäi vahele sellega , et tegi , lasi seda deepfake'i , vaatas deepfake'i pornot , kus olid ta sõbrad peal põhimõtteliselt . samuti striimerid või no sõbra naine või midagi siukest . jah . kus see vahele jäi ? avas striimi ajal mingi akna , kus oli näha midagi . Mingi niimoodi . okei , tead see , et striimeri elu on raske , peab kogu aeg kartma midagi . ja ärge striimige . et selles mõttes , et kui sa nagu ajakirjanik oled , siis sa suudad nagu välja vabandada , kui sa tööl näiteks porno vaatamisega vahele jääd , et see on uurimustöö . jah , ma olen siin saates korduvalt rääkinud , ma olen tööarvutit kasutanud selle jaoks . jaa , aga nagu , kui sa striimi ajal selle võtad , siis nagu , mis sa tood vabanduseks , et olid kiimas või ? Tegid ka uurimustööd . okei . paus oli . paus oli jah . igatahes liigume edasi , kaks korrektuuri Andri jaoks . The Religion ütles , et GeForce Experience'i ei pea kasutama driverite jaoks . ei pea tõesti , sest see on väga katki .
Ta ei ole katki, ta on lihtsalt rähigelt kohmakas ja halb programm. Aga kus juures, jah, ma ju teadsin, et tegelikult seda ei pea kasutama, aga millegi pärast ma automaatselt alati võtan selle. Seda on mugav selles mõttes, et sa saad kõik ühes kohast alla laadida. Ja Tunisium ütles, et vaata aktsiagraafikuid pikema perioodi peale, need ühepäevased ei ole tervislikud. Ei ole tõesti. Jah, aga selle peale ma vastasin ka talle, et ära võtta ära mehe hobisid. Kas on sinu viimane hobi? Viimane, mis mõttes, et peale selle, et kui peale see tehtud saab, siis ma tapan ära ennast. Kui kõik aksjad saavad tehtud. Ei, selles suhtes jah, et kui see nagu aksjad nagu kolina alla kukkuvad, et kas sa lähed siis akna peale? Ei, hobi lõpeb siis, kui kõik terve portfell on jõhkras plussis. Ja. Kõik on rohel. No siis, siis sa lähed võitnud, siis sa võtad raha välja ja lähed kuhugi soojale maale elama. Ennast lõpetama. Ennast lõpetama, jah. Ei. Elu nautima. Ennast lõpetama tähend ka mitme tähenduslik. No, tõsi, jah. Jätkates AI teemadel, siis YouTube'is Rasta Gaming kirjutas, ma arvan, et AI vestlus jääb kuskile demoks. Ma ei näe pointi sellel, et miks ma peaksin Skyrimis rääkma NPC kahetunnist vestlust. Demona on huvitav, aga seal on teatud mängude valdkond, kus probably AI muudab asjad põnevaks. Mõtlen siin simulatsioonimänge, näiteks Crusader Kings, Sims, Mouth and Blade ja veel paljud. Ma pakun aastaga, me näeme midagi sellist juba. Eile just kuulsin põnevast tehnoloogiast ja see on MetaHumans. See pole seotud Metaverse'iga, aga see on seotud Unreal Engine'iga ja AI-ga, kuidas hakatakse genereerima tegelaskujusi ülimalt realistlikult ja väikse vaevaga. Nii et kõige mõtetum tegelane saab ka uhke ilme. Eks ma eeldan, et lihtsalt, et kuidas sa elimineerid selle, et tuubeldad selle NPC-sid. See MetaHumansi süsteem on tõesti väga tuus ja ta on nagu nii räigelt lihtsaks tehtud. Eks siis see põhimõtteliselt uue iPhone'iga, mis sul võtab seda 3D-skänni, saad otse Unreal Engine'isse inimese miimika asjad sisse teha. Ta põhimõtteliselt nagu mingi 30 minutiga panna rääkima. Ei pea tegema, ei pea istuma kuskil 300 erineva fotokaamera ees, mis ümber ringi on seal. Ja siis nüüd tee üllatunud nägu ja siis sul pälgud käivad. Jõp. Aga jah, kus juures see on tegelikult hea point, et see kahetunnine vestlus just nimelt, et kui vaatasime seda Nvidia videot, siis seal oli nagu selline kiire missiooni saamine lihtsalt. Aga mis ongi, kui sa teed lihtsalt katki selle mängu seal hakkad, ma ei tea, mingi täieliku umbluud ajama selle NPC-ga. Kas ta lõpuks ütleb, et ei, kas mäng lihtsalt paneb suu lukkudel? Eks siis noh, põhimõtteliselt on sama asja, et tahad, et Photoshop ei jää genereeriks see tisse ja siis ta ütleb sulle ei. Ei saa. Denied. Ei soovi sellele küsimusele vastata. Ja siis niimoodi 2 tundi järjest. Ei soovi sellele küsimusele vastata. Ja podcast@level1.ee email Tanel taaskord. Tere taas, kutid. Alustame siis eelmise podcasti kommentaari vea parandamisega. Kuna Mortal Kombatil on nii palju osasid, siis jah, ajasin numbrit sassi 11-12. Rääktis ei jäist, siis lugesin, et Cyberpunk 2077 saab endale järje. Selle tegemist alustatakse 2024. aastal ja ma ei imestaks, kui me seda AI kasutus seal näeks NPC-de peal. Seal sinna sobiks temaatiliselt küll, jah. Jah, ja ka siis, kui ta ei töötaks, siis see ka sobiks Cyberpunki. Jah, see sobiks ka ja väga nende MO-ga. Jah. Kerge AI T-pose. Need olid kommentaarid sel nädalal. Jätke neid ikka igale poole. podcast@level1.ee, Facebook, YouTube, Discord, Twitter, Instagram ja kõik need muud põnevad kohad. Objektiiv, uued uudised. Võiks mängu tööle teha kirjakastikese, nagu füüsilise kastikese. Okei, vainat. Sa mõtled, et nad saavad meile siis kirjata füüsiliselt? Ei, nad sa võid kommipaperi ka sinna sisse panna. Et vaatad, mida külastajad sõid. Ei, no... Mäki mingi purksipaber. Millegi pärast ma hakkasin kohe nagu sita peale mõtlema. Nagu, ei, ma ei taha, et nad situksid sinna sisse, et siis näha, mida külastajad sõid. Andrile nagu ootused on ikka Andri, väga maas. Sul on ikka mingi täna veits nagu lappab. Et siis kui aksjad või noh, see nii-öelda lõppmäng on, et siis arvad kohe, et sa pead ära tapma ennast või viimane hobi. Ja siis kui keegi paneb kommipaberisse, mõtled automaatselt sittumisele. Ei, see oli sinu lause.
No las ta jääda. Ei, no kui ta sind vaatab, siis ta mõtleb selle peale. Mm. No jah. Sellepärast sul peldikus ongi minu pilt. Ja. Tõmbad ukse kinnis. Tavai, läheb asjaks. Kui sa ise ennast nagu pikel rikiks pead, siis küll, jah. Jopp, Antonium. Igates väga, väga siuksed sisukad kommentaare võib ka jätta, jah. Aga see kirjakasti nurk on täitsa tore. Mm-hmm. Ei teeme siis nagu selle, mis see YouTuberitel on see PO Box, mm-hmm. kus saab igast kingitusi ka tuua. Mm-hmm. Aga suuri kast ja märke. Kas Eestis on see PO Box teemalt see teema? Ei, Eestis on see muffi nõudmiseni. Okay. Lähed Pais Countrys, küsid, kas mul on midagi siin. Ei ole, siis lähed järgmisesse. Aga siin on või? Ja siis sa saad kommi paperi. Eestis saadetakse sind kõigepealt igasse auku ja siis küsitakse, et ta nänni ei jagagi või? Seda niikuni, jah. Mm-hmm. See on see põhiline asja. Mm-hmm. Tegelikult, kui ma hakkasin mõtlema, siis mängude jaoks võiks igasugused muid asju teha ka sellest hiljem. Mm-hmm. Väljas pool eetrit. Ja. Võibolla siis kunagi tulevikus sees pool eetrit. Aga räägime mängudest. Allan. Ja. Räägime meie tõenäoliselt kõige värskemast teosest. Milleks on Street Fighter 6. Kõige higisemast mängust, jah. Mm-hmm. Kus saab molli anda üks teisele. Jah, ma ei tea. Ma ütleks, et see on järjekordselt väga hea kaklusmäng, mis paneb isegi mind mõlgutama mõtteid selle mängu ostmise peale. Isegi siin, kes kellele väga meeldib Street Fighter. Kellele väga meeldib, jah. Kas sa praegu mängid demo siis või? Ma mängisin tegelikult Steni juures. Mm. Ah, ma käisin nädalavahetusel Stenil külas ja siis veidi mängisime. Kuna ma mängu ise pole proovinud, siis ma küsin asja, mille kohta ma oskan küsida. Mitmendat korda sa oled käinud Steni uues kodus nüüd? Kaks. Teist korda. Ma olen solvunud. Ma kutsusin sind, sa ei tulnud. Sa ju lubasid. See on nagu Ago ja podcasti teema uuesti. Ja. Nii. Sa üldse ei taha tulla. Sa ei ole mind kutsunud. Aga kuidas siis on Street Fighter? Väga hea on. Selles suhtes ma ei ole nüüd mingi elupõline Street Fighteri mängi olnud. Et mulle meeldib Street Fighter 2. 4 oli päris hea. 5 üldse ei meeldinud. Just visuaalse stiili pärast. Ja 6 on siuke ilus värviline ja tuhara rohke. Mis seal viiendas visuaalselt teistmoodi oli kui nüüd 6? Mina ei tea, veid siuke kuidagi veider. Pisut multikalikum praegu, võibolla. Aga mina oli ja. Tuleb küll meelde. Ja, sest neil olid minu vist need kuidagi hästi rasvased ääred seal kohati. Mm-hmm. Tegelast oli ümber. Ja siuke väga siuke see outliner oli siuke väga jäme selle. Aga mina mängisin viite ikka vähe. Ikka rohkem kui tavaliselt. Mm. Ma palju. See tuli veel siis välja kui leveli kontor eksisteeris, mm-hmm. siis see seal lähed hommikul sinna ja mängid paar tundi Street Fighterit ja siis mm-hmm. teed midagi muud. Mm-hmm. Mina vist Street Fighter 5 mängisin alles siis, kui ta PS Plusi tuli. Mm. Eks siis päris hilja. Ta oli ju seal ka see, mis iganes see PS Plus kollektsioon oli, mingi paarjad mm-hmm. mängamata, mis sa saad PS 5 peal. Just. Mis just kinni pandi see teenus. Või noh, need võeti nagu pakkumisest välja. Veits jah, siuksed. Jah, siuke veits. Rõhutatud tegelased. Vonki, et see praegune stiil on palju, palju parem ja see just see specialite tegemine, see värvilisel taustal on hästi tuus. Mm. Ja kuidagi ma ei tea, nagu selles suhtes võibolla see nagu tundub lihtsalt, et Street Fighter 5 on nii pikka aeg möödas, aga kuidagi nagu sujuvam on mäng. Mm, et see liikumine ja kõik see kombode tegemine, see on nagu palju sujuvam. Platform on ju ka uus, mille peal me mängime. Jaa, tõsi. Jaa. Aga see ei vabanda välja, sest PlayStation 4 suutis ka täitsa sujuvaid mänge teha. Ja see on ju Steamis ka olemas täiesti. Steamis very positive recent reviews or reviews mostly positive, nii et ju siis arvutimängijatele meeldib Street Fighter 5 rohkem kui sulle. No ju siis. Mm.
ei tea jah , ma olen nüüd mingi 6 tundi võib-olla pannud kokku Street Fighter 6 alla mm-hmm. irooniline mis on isegi võib-olla minu jaoks päris palju kaklusmängu puhul kui võtta välja arvata siis Dragon Ball FighterZ mm-hmm. omal ajal aga jah, tundub väga hea, ma ei tea kas piisavalt hea minu jaoks et ma viitsiks hakata mõnda tegelast nüüd õppima ja siis harjutama neid kombosid, aga ma arvan, et seda üksikmängu osa mida ma enne Allanile näitasin seda isegi natukene mängiks mm-hmm. kus sa käid mööda tänavaid ringi ja fightid inimestega just, lihtsalt iga suvalisele tüübile annad lõuksi mm-hmm. väike sõike rollimängu laadne mm-hmm. sõike RPG light element on seal juures. See on jälle see koht, kus ma ütlen, et minu silmis nagu need kaklusmängud ei vajaks otseselt sellist asja, aga kui ta on seal, siis las ta olla. Sa ei pea seda mängima, see ei ole kohustus. Ma olen selles suhtes alati on pigem kaklusmängude puhul see kas arcade mängulaadi või siis versus mängulaadi peal. Kas klassikal on ju see, et selle tegelikkuses pannakse selle loo läbimise taha mingisugused tegelased lukku, ehk siis sa pead seda ikkagist mängima selle jaoks, et nii-öelda versus moodis need erinevad tegelased lahti saada. See on vist nagu ära kadunud. See on pigem praktika. ära kadunud. Jah. Sest minu mõelest isegi... See pead ostma nüüd. Ja see pead ostma. Jah. Isegi vist Tekken 7 siin on siukest. Nii mäleta küll, jah. Et jah, üldiselt on ikkagi pigem on nad lahti. Ja isegi Dragon Ball Fighter siis olid nad kohe lahti. Android vist. 21 oli minu mõelest stories kinni. Vist aga muud olid küll hea lahti sest seal sa said ka ju jõhkrad palju DLC-sid osta kus oli... Super Smashis olid kinni jaa, Super Smashis seal ma mäletan, ma mõtlesin päris pikalt okei, okay, Smash on ka üks aga let's face it, seal on nagu see lõbus nende lahti lukustamine sest sa lihtsalt teed põhimõtteliselt versus match sa saad, Smashis sa saad seda kaarti ka teha ja see mm-hmm. loo osa, mm-hmm. mida mina ei teinud ma tegin versus mingi 10 tundi ja siis läksin seda lugu mängima ja vaatasin, ma oleks hindi ka saanud ja palju kiiremini mm-hmm. aga noh, võtsige nüüd ei, lõbus oli nii võna jah Ja Street Fighter 6 on ka lõpus. Uh-huh. Ma ei tea, väga midagi detailselt ei oska rääkida, et kas seal on mingid uued head kombod või mingi sõike võitlussüsteem, et pigem oleme sõiksed casual kaklusmängude mängida. Et näeb ilus välja, mängib hästi, nagu ei oska väga midagi nuriseda selle mängu puhul. Mulle meeldib see üks konkreetne liigutus, värviline erirünnak. Mis jah, mis, super või... Jah, mis on väga hea viis, kuidas... välja suruda ennast sellest ebameeldivast nurgast. Nurgast, jah. Mm-hmm. Aga samas see ei ole nagu kunagi selline... See ei garanteeri sulle. Jah, kunagi ole sellest garantiid, sest selle vastu on ka hästi palju mingid erinevaid mm-hmm. viise, kuidas seda ära murda. Nii et, just. Et, palju sellest strateegiat on ka. Mm-hmm. Minu mõelest see ongi ju kaklusmängude puhul kõige olulisem asja, et ta näeks uus välja, teda mm-hmm. oleks lõbus mängida ja ta jookseks hästi. Mm-hmm. Ja noh, sealt edasi kõik on juba mingisuguste... See on juba hardcore fänjufe. Võt siis. Enne kui me hakkame Andrit tüütama, siis V-Risingu DLC-d oled sina mängid. Räägi meile sellest. Enne kui me hakkame Andrit tüütama? Jah, Seldaga. Aah, okay. Mõtlesin, mida. Ehk siis V-Rising on möödunud aastal või isegi tegelikult on möödunud aasta mängija. Välja tulnud vampiiri simulaator ja sellele nüüd tuli tasuta uuendus, mis siis tegelikkuses lisaks kõigele muule sa saad nüüd oma kindlusi ehitada mitmekordseks ja seal on üks uus kaardi osa lahti. Ja kuna minu elukaaslane on Austraalias tuli tagasi ja ma temaga tegelikult seda eelnevalt olen mingi 70-80 tundi mänginud, siis nüüd ma võtsin julguse kokku ja tunnistasin talle, et meie mängusalvestus on kadunud, me peame otsas peale hakkama. Kuhu sa kaatsid selle? Et ma hakkasime teda mängima tollel ajal, kui sul nii-öelda koos mängides loob tuuakse selle arvuti common filesidesse nii-öelda see server, kuhu mm-hmm. siis teine mängija liitub. Peale seda tekitati see, et sa põhimõtteliselt laed nii-öelda seda cloud save'i, ehk siis sul nagu see server ja see mängusalvestus on ühenduses oma vahel. Mm-hmm. Ja mul lihtsalt, kui ma tegin Windowsi vahetuse, siis ma kõik muud asjad nagu backupisin omale, aga seda ma kaustama ei osanud backupida, kuna igasugused mingid
Windows ja mingid programmid teevad igasugused oma mingi tempaila, mis sa võid nagu ära kustutada enne. Ja siis sinna taha see salvestus läks, aga noh, mis teha. Ja siis nüüd ma hakkasin otsus peale, ma natuke modifitseerisin seda serverit, eks siis ma tegin seal seda piinarikas grindi, mis tegi natuke kiiremaks, mis tegelikusest teeb sellega minu mõelest mõnusamaks ja nüüd me oleme sinna, ma arvan, siuke 20 tundi juba alla lükkanud ja umbes pool mängu läbi mänginud ja räägelt lahan. Mm-hmm. Seal kuidagi ta nagu mulle meeldib selle viirasingu puhul need erinevalt nagu, et ta et ehitamine ole küll nii sügav nagu Valheimis on, aga ta on siiski olemas, mingisugune tegeles arendamine ole sul nii sügav nagu on Diablos, aga ta on ikkagi olemas, et ta on siuke nagu nii mõnus, siuke pinnapealne, aga samas puudutab väga-väga õigeid punkte ja ta lihtsalt väga-väga lahe mäng on, sest mõttes, et kui kellelegi meeldib midagi teiste inimestega koos mängida, siis see siuke noh, kõige selle mängu põhirõhk on ikkagi sellel PVP-l, ehk siis sa teedki need avalikud serverid, kuhu kõik saavad sisse logida ja siis sa põhimõtteliselt hakkad nagu ka vampiirid hakkad oma vahel võistlema, aga kellele meeldiks niimoodi mänge mängida? No, kellegi ikka. Ja. Leidub mingid suksid veidrid inimesi maailmast. Kindlasti, aga selle lisapaki maailma juurde ma veel ei ole jõudnud, et selle kohta ma ei oska miskit öelda, aga seal igasugused tekstuur on vahetatud päris palju ja mingisugused mänguloogikaid on nüüd selle viimase uuendusega muudetud, et tegelikult nagu mulle väga-väga meeldib, väga-väga meeldib. See on positiivne. See on ainult, jah. Meil Alaniga näiteks väga-väga meeldib Zelda Tears of the Kingdom jätkuvalt. Ja, ma nüüd lähen ka nüüd ära mingi vahepeal. Few hours later. Ei, tegelikult väga pikalt vist ei hakka, aga ja, jätkuvalt lõbus on. Ja, mul on nüüdseks on 200 dungeonit on tehtud. Mul on 3. No siis on väga tubli. Mm-hmm. Aga jätkuvalt, mul ei ole isegi kogu kaart veel lahti avastatud. Ja, mina tegin lõpuks selle osa ära, jah. Mm. Kukuta lihtsalt sülle. Jah. Mm-hmm. Siis kuuleb mingit muid hääle. Mm. Olen nüüd varasemast rohkem üritanud avastada seda depths. Ah, eks siis maalust osa. Kaart, jah, mis on, kas sa sinna saadki siis nendest, mis need augud? Augud, jah. Okei, okay. Et sa lihtsalt hüppad sisse sinna või? Yeah. Okei. Okay. Läidid alla, jah. Okei. Okay. Ja müttad ringi. Mm-hmm. See seal on ju see mingi story quest on ju sellega ka, et sa pead uurima seda maa-alust osa mm-hmm. seal. Päris mitu isegi. Mm-hmm. Et, küll ma kunagi jõuan sinna. Ma ei tea, ma mõtlen naus, et mul ei ole selle mängu üldse kiiret. Jaa, ei, ei. Siin jagub tegevust. Ja, ma mm-hmm. läksin sinna sügavustesse ja siis just täpselt ühte nendest questidest ja jälgisin, kus öeldi, et mine nende kujude järgi, mm-hmm. sest nad nagu iga kuju näitab järgmise suunas ja siis lõpuks jõuad oma sihtpunkti ja siis ma läksin ja siis sain aru, et need on valed kujud, mida ma jälitan ja siis jõudsin hoopis teissuguse missioonini. No seegi hea, aga see on, selles suhtes ongi nii Zelda et või noh, tähendab õigemini siis nii-öelda see Breath of the Wild või siis Tears of the Kingdom, et mm-hmm. Seal on jah, palju avastada ja pigem sa satudki niimoodi täiesti suva hetkel satud mingi uue asja. Jaa, mul läks vist mingi 65 tundi, et terve kaart avada, maapealne kaart siis mm-hmm. sügavuste oma nagu on eraldi. Või? No see taevakaart, see tuleb nagu nii. Jaa, see on samamoodi, koos maakaardiga. Ja siis Andri aigutab umbes juba. Sinna samasse kanti läks aega, et esimest korda seda patareid upgrade. Mida ma nüüd olen paarjad. Ma nüüd jälle unustasin ära, kuidas seda teha sai. Aga sa vist pead neid mingid tükikesi viima kuhugi sinna kaevandusse. Soul Knighti sealt sügavustes kaevandud eelkõige, mm-hmm. sest seal on seda hästi palju. Ja siis viid selle mingit robotite kätte, kes müüvad sulle mingit puhastatud versiooni, noh, mingit kristalle. Ja siis need kristallid viid ühe teise roboti kätte, kes peksab sulle need patareiks. Tuus. Vat. Väga lahe mäng. Jah. Ja ma sain selle eri mudeli OLEDis, sain ka lõpuks kätte ja see OLED näeb fucking fantastiline välja. Mm-hmm. See on lihtsalt nii kompu. Mis meil Zeldaga nüüd kõik need eri asjad tunnud? Meil on uus konsool, aine, konsool, uus pult, siis see kott ja siis see special edition. Ja Amiibo ka. Ja Amiibo ka, jah. Ja noh, tegelikult on veel siis kolmandat osapoolte poolt on see grip.
Satisfy Grip, see Satisfy Grip, jah, ehk siis kuhu sa paed selle OLED-i sisse ja siis ta nagu teeb seda konsooli mugavamaks käes hoidmisel. Ja no ilmselt on mingid asju on veel, aga noh, kes neid enam jõuab üles lugeda. Et Zelda pealt ikka lüpstakse päris hästi pappi kokku. Vot siis. Jah. Aga all on veel midagi? Jaa, vahelduseks Zeldale otsustasin võtta ette backlogist Xboxi peal Forza Motorsport 7, kuna vahepeal sain autojuhiks ja siis tekkis mingi arusaamatu isu automäng. Kuidas see nagu loogiline on, et mina mängin neid automänge selle jaoks, et mul ei tekiks isu minna lubasid tegema ja sa tegid load selle pärast, et tekitada oma isu, et juksid mänge mängida. Allanis sai mees, nüüd varsti järgmine nädal tuleb ütleb, et kolge mehed mängisin Fifat. Ei kindlasti. Käisin sõpradega saunas, oli lõpus, tegime väikse Fifa turniiri. Olen 200 tundi juba Warzone'i alla pannud. Osin PlayStation 5. No see on sõike... See on okei. Okay. Selle mis võtama andeks anda. Selle jaoks ei pea olema mees. No ikka pea. Ei pea. Tegite just. Pole rahalised. Auto võitis kogu raha. Paned enda auto pildi, paned Facebookis selle päise pildiks ja siis profiilikaks paned selle päise prillidega. Arvuti wallpaperiks paned enda auto pildi. Seda ka, aga sa paned Facebooki ka selle. Kaberfoto on autopilt, jah. Ja siis iga päev hakkan Instagrami postitama autost pilte, iga nurgalt, see on velg, see on suunatuli. Siis hakkad Facebookis Delfi postitusi kommenteerima. Täiesti seosetult. Minu auto on ikka kõige parem. Ei, no ma ei tea. Tean need ikka need kuradi jalgratturid, ma ei ikka või. PSA võib seksikas olla, aga mitte nii seksikas kui minu auto. Ta on sinine. Läigib neli ratastan all. PSA-l ta ju algselt oli ka mingi Volkswagen ja siis tal lihtsalt selle Moller autoga ei läinud hästi ja siis ta läks ja ostis omal Mersu või? Ma ei tea. See Mersu oli see tahma filtrita või? Ai, tal oli Mersuga probleem ja siis ta ostis Volkswagen või? Issa, ühesõnaga, üks autodest oli tahma filtrita. Jah. Ühesõnaga, üks saks auto kõik. What the hell? Heakene küll. Nii, aga selles mõttes tagi mängust nüüd. Mängust tahad ka kuulda. Automäng on täitsa äge. Mulle meeldib rohkem ausutus kui Horizon 5. Miskil põhjusel. Okei, ma tegelikult ma saan loogikas seal taga aru. Seal ei ole nii, see kummipaela efekt ei ole nii jõhker seal, kui on Forza Horizon 5 näiteks. Pluss sa oled mees, sul ei meeldi lõbu enam. Jah, sa tahad midagi, mis on päris. Päris autoga, jah. Mitte, et seal Horizonis päris autod ei oleks. Jah, aga see pole päris. See on ikkagi sõike. Juu. Ringraak. See ei ole nagu autod ei sõida nii. Jah, ikka ringraal sõidavad autod. Aga jah, kahjuks seda mängu enam osta ei saa, et Microsoft ju võttis ta poest maha. Et ma tegin enne seda, kui nad selle maha otsustasid võtta, siis ma mingi sooduka ajal ostsin ta endale backlogi ära ja ei kahetse. Ma tegin ka, kus sõres ma ostsin kõik nende DLC-dega, lihtsalt võtsin see täispauk. Aga ma DLC-sid ei võtnud, sest ma sain aru, et seda tavamängu on juba nii palju, et ma hea, kui ma sellegi lõpuni jõuan. Mina vist võtsingi ta peamiselt selle pärast, et oleks olemas. Sest et aga see mingi kõik DLC-d juurde oli mingisugune paar euri. Aga võib olla. Mina mõtsin selle peale, et ma võtaks, aga siis ma ei võtnud ja siis ma ei... Kas kahetseda? Ei kahetsega. Ma ütleks ausalt, et samas see Forza Motorsport 7 nagu mängimine tekitab isu, et kurat, aga võiks nagu Xboxil ka nagu sõike Gran Turismo headusega automäng olla. Sest see, aga nagu, motosport siis ei ole või? Ta ei ole võibolla nii hea, kui on Gran Turismo 7. Gran Turismo võlu seisneb selles nii-öelda lahti lukkustumises. Ehk siis, et kui palju sul on nii-öelda nagu arengu puudaha kinni pandud ja seal ongi see lahe, kui sa alustad need kõige väiksemat autodega, siis hakkad raha koguma, et seda suurt osta ja see kuidagi see ökosüsteem nagu töötab väga-väga lahedalt. Motorsportis minu mõttes sellest asja ei vähemalt nagu ei töötanud. Ma ei tea mingi, mis ta on see tavaliselt need Volkswagen Golf ja mingid sellest, et nendega sa alustad, aga ta jah, ta on nagu, vaata, Gran Turismos sa alustad vist isegi veel rotimata autodega, et jah, kuidagi see nagu progressi osa on seal Gran Turismos ägedam.
Aga tegelikult isegi nagu vanemates Gran Turismudes oli see ägedam, sest et vaata uues sul on see nii-öelda see ülesannete täitmine läbi, mille sul siis nii-öelda lukustuvad asjad lahti on ja, ja siis see kuidagi sinna, kui sa teed selle ära, siis sul hästi kiiresti läheb lihtsalt nagu puhtaks grindimiseks, sest et kallid autod su kõik maksavad sama palju. Aga ikkagi siis nagu Gran Turismo kahes, kus sa siis nagu tegidki neid aeglaseid sõite ja tegid siis need mitmetunniseid sõite. Neljas oli, oli ju isegi see, ma ei tea, kas teistes ka oli, aga oli ju see nii-öelda autokooli osa oli ka, kus sa ju pidid... Lubadid, et osa on alati. See on ka lahe koht seal. Mäletan, ma läksin neljas alati nii närvi sellepärast, et auto ei pidurtanud õikel ajal. Asi on sõites. Asi on sõites. Võt siis. Sellised mängud sel nädalal, järgmisel nädalal juba uued mängud. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume too. YouTube.com/level1ee Seal on selline kena tore nupuke nagu join. Sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi. Ligipääsu mustale saatele. Peaks üles panema. Streamide ajal kasutada meie lõustatiga mochisid ning seda peaks streamima. Seda võimalust on juba kasutanud Jutluste X, Rasmus, Andres, Rein, Mihkel, Kadri, Öru, Hanna, Tunisium, Rallih 007, Liina, Reio, Medved 42, Jumal 69, Lamao, Snapster, Heiki ja Karuonu. Aitäh teile! Aitäh teile! Ja aitäh Henri, kes meile sisukordi on loonud. Suvepuhkusel läinud. Vist. See on okei. Okay. Aga see on jumala okei, okay, kes see viitsib tasutada seda. YouTube.com/level1ee oli see kanal, kus kohe-kohe võib leida paar uut videot, üllatus-üllatus. Ja need videod on nagu eelmises saates sai mainitud juba Street Fighter 6 ja Lego 2K Drive. Ehk siis hoidke silmad lahti, üsna pea nad sinna jõuavad. Ja siis edaspidi vaatame, mida veel sinna teeme. Level1.ee portaalist võite leida ühe arvustuse. Testis mingit klappe. Nii et vaadake ka seda. Ning mängud, mis kahe podcast vahel ilmuvad. 9. juuni Grey Hill Incident PC ja PlayStationid. 12. juuril VR Eva PC peal. 14. juunil Daydream Forgotten Sorrow PC-l Heist Kitty Multiplayer Cat Simulator Game PC peal. See kõlab hästi. Dubium Steam Early Access PC peal. Ja 15. juunil Goodbye Volcano High PC PlayStationid ning Fall of Porcupine PC PlayStationid Xboxid Switch. Väga rikkalik nädal tuleb kahe podcasti vahel. Hells to the yes. Võt siis. Tegelikult võime rääkida kohe Apple'i robot kallidest. Ja see oli siis täna, öö vastu tänast oli see, siis salvestus päevahelise Apple'i üritusel. Kuulutati välja augmented reality prillid siis. Ingliskeeles on need mixed reality. On, ei, aga kas need AR prillid? Vaata, AR on... nii palju kui mina sellest olen aru saanud, siis mixed reality on see, mis võtab siis VR-i ja AR-i ja paneb kokku. AR on ainult see, mis sulle lisab midagi peale. Ja eks siis eesti keeles siis ongi selle asja nimi liitreaalsus. Liitreaalsus! Eks siis muidu on virtuaalreaalsus, siis on argumenteeritud reaalsus ja siis on liitreaalsus. Nii fansilt kohe. Aga hinnasilt on neil päris krõbe. No, Apple'i maks. $3,500 Apple Vision Pro on selle seadme nimi, ja? $3,500 Aga seal on nagu... Alates. Ta on tehniliselt seni kõige võimekam. Siis nii-öelda peaseade ja ka ta on hinnamõttes kõige kallim peaseade. Aga mis ma lukesin Rein Soobeli puhata mängida podcasti Facebooki postitus selles kohta, siis tema ütles väga hästi, et Apple nagu, see on nagu põnev toode, aga Apple'i need, et kui, mis nagu väljundid nad praegu nendele prillidele näevad, et need on nagu niivõrd nagu minimalistikud ja nii nagu ebahuvitavad, eks siis kui sul ongi see mingisugune see sõrmede liigutamine on ja mingisugust asjad, et nad ei ole hakanud sinna mingisugust, ma ei tea, et sa nüüd saad mingit klaviatuuri kasutada kuidagi, mida päriselt ei eksisteeri on ja nad ei seal oli see, et klaviatuuri sa saad kasutada, aga sul on, peab olema see füüsiline ja sa saad selle nagu Magic Keyboard ja sellega ühendada. Jah, aga see ongi see, et sa nagu kuidagi nagu integreerid juba olemas olevaid asju, just, et nagu tahaks seda
Minotauri reporti mingit, mm-hmm. liigutad lehti ja no, tõmbad ringi. Samas seal vist mingi äppide liigutamine see kuidagi, no selle sõrmede ja sellega oli, et ma ütlen, et nagu mingis mõttes idee on tuus, aga see, et sa lihtsalt ostad $3,500 peakomplekti selleks, et veebi brausida ja filme vaadata, ma ei tea. No, filmi vaatamise puhul on meil eriti oluline asi see, et aku, mida sa paned oma lühtmega taskusse, peab vastu umbes kaks tundi ja suured filmid on meil ju nüüd seks juba kolm tundi. Super Mario filmi seda vaadata, see oli ainult poolteist. Okay. Aga mis nagu puudutab Apple'i ja VR-i seadme teema, et siis minu mõelest Apple on üks väheseid ettevõtteid maailmas, mis suudab nohikutel suunatud tooted tuua massidesse. Ja näiteks kui Valve oleks teinud samasuguse seade, mm-hmm. siis seda oleksidki ostnud ainult meie ja siis see olekski nagu jäänudki selliseks totaalseks nissi tooteks, aga see, et Apple nüüd, noh, tegelikult see oli ju teada, et nad on seda peakomplekti arendanud niivõrd kaua, et nüüd nad tulid ka sellega välja ja me seda järgmine aasta saame osta, siis noh, mina näen, et Apple fännid jooksevad selle peale nii tormi, sest et nad on arjunud ostma kallimalt asju. Ja. No täna just bändikaaslasega arutasin ka, et ta on siuke tehnikahuviline ja siis ta ütles ka, et siis kui esimene iPhone välja tuli, siis ta oli ju ilgelt kallis ja väga palju ta oli see, et mul ei ole vaja seda. Aga tänaseks päevaks on iPhone enim müünud telefon. Ja ta on nagu see, mida iPhone tegi, noh, kõik ülend telefonid teevad täpselt sama asja praegu. No nüüdseks küll, jah. Ja et ma ise ma tunnen, et sellest Apple'i peakomplektist võib saada midagi sarnast. Ilmselt küll ja mingi, mis iganes see mobiiltelefonide mingi populaarne YouTuber on, see ütles ka, et see, et praegu see ongi nagu siukeste mingite puudujääkidega see peaseade, aga Apple pidi nagu selle praegult välja tooma selleks, et edaspidi siis nagu tekitada rohkem huvi inimestes selle seadme vastu. Et saada lõpuks aru, mida inimesed tahavad selle peaseadme peale üldse teha ja näha. Mm-hmm. Sest et noh, kui ta oleks kohe toonud kõikide lisadega välja, siis esiteks oli oleks võimalik enam kahe aasta pärast V2 tuua välja. Aga noh, ma arvan, et see oleks lihtsalt võib-olla lükanud seda välja tulemisaega ka ilmselt paar aastat kindlasti edasi. Mina ise, kes praegu ei suuda veel endale VR seadet uut ära põhendada välja arvatud siis PlayStation VR 2, siis $3,500 omale pornovaatamisse seadet ostmist, nagu ma ei ne mõtet sellele. Mm. Aga samas ma ei ole ka väga ammu nagu Apple'i ökosüsteemi liige olnud. Mis on ammu pornot vaadama? Jah. Jah, see oli poliitkorrektne vastus. Ja, see, nagu ma mõtlen selle peale, et Apple seadete võlu peitub selles, et kõik seadmed ju töötavad oma vahel ideaalselt. Ja selles mõttes, et kui sa annad juba nagu telefoniga kõrva siis Apple'ile, siis sa põhimõtteliselt tahad ka omale läpakat saada, siis sa tahad omale Apple Watchi saada, siis sa tahad omale need Apple kõrvaklappe saada, siis kõik on nagu selles ökosüsteemis. Et nagu, ja nüüd kui me lisame ka selle peakomplekti sinna, siis tegelikult see on nagu tuus kombinatsioon, mis seal võib hakata tulema. Ma ise tegelikult korra praegu mõtlesin seda, et reaalselt see, noh, kui see nüüd peakomplekt hakkab populaarseks minema ja see päriselt nii toim nagu lubatakse, et siis ma mingis mõttes näen seda efekti, et võib-olla siis Apple'i nii-öelda koduarvutid kaovad mingi hetk ära ja asendataksegi selle peaseadmega. Minu mõelest Apple'i koduarvutitega juba natuke on jõudnud punkt sinna maale, kus nad ei ole vaata suutnud neid ühesõnaga, et nagu Windowsi baasil see riistvara areng on nii palju kiiremini hakanud liikuma, ehk siis noh, et kui sa tahad ka omale nagu renderdus jaama, siis sa ei võta enam omal seda Mac Prod või mis jumal teab, mis selle nimi oli. No kõrad seda teab, sest praegu Mac Studio, mis on vist M1 Ultra või Max või mis iganes see prose seal sees oli, et see pidi ikka päris võimas olema just renderdamise jaoks. Aga võimas, kui palju maksab sama võimas Windowsi baasile masin? Ma arvan, et vähemalt 70% vähem. No 75% vähem, jah. Jah. No, et siis selles mõttes, et jah, et noh, kui sul on raha, siis loomulikult ei ole raha probleem.
seda küll, jah. Aga lõpetuseks ma ütlen, et või sa tahad seal hakata mingisugust riistvara osa ette lõgemata? Mulle meeldis, et ma lihtsalt ütlesin teema, et võtsid järje ettekätte ja täitsite selle eetri. See mõttes, noh, võiks ju siin ette lugeda mingisugune, et palju sul silmakohta see blaa-blaa teema. See oli reits, oli... 23 miljonit pikslit. Mm-hmm. Ühe silmakohta? Jah. Okei. Et see ei ole võimalik ühtegi aga, pikslit. Aga väga hea tähelepanek oli see, et selle UI on põhimõtteliselt PlayStation Vita oma. Põhimõtteliselt küll, jah, nägi välja selline. See on need mumukesed avaekraanil. No kurat, Sony on aeg. Mm-hmm. PlayStation Vita 2 palun. Toovad. Meil on ju kodus PlayStation Vita. Selle nimi on Wii U. Mm-hmm. Yeah. VR teemadest veel ka Meta kuulutas siin ametlikult välja Quest 3, mis on väidetavalt parem ja uhkem kui Quest 2. Quest 2, mis nüüd läheb odavamaks, olles varasemalt natukene kallimaks läinud. Mm-hmm. Kas Quest on üldse populaarne? Väidetavalt on. Quest on ju see, mis ei vaja eraldi arvutit, aga tegelikult sa saad arvutiga ära vähendada ja siis kasutab lihtsalt. Ja. Ta on nagu kuskil koosolekul me just rääkisime sellest, kuidas PlayStation VR 2 ajast tütarlastel südame pahaks, aga Quest 2 ei ajand. See on veider sellepärast, et PlayStation VR 2 on palju parem see refresh rate asjad. Eks see ilmselt nagu taandub lõpuks selle peale, mis sisu sa sealt vaatad ja kuidas sa nagu tarbid, et noh. Mm-hmm. Questiga ikkagi käid koosolekutel, virtuaalsetel koosolekutel ja vaatad enda kolleegide hõljuvaid torsosid, PSVR 8 mängid. Tõsi. Ja Apple'i peaseadmega sa saad ka enda silmi näidata teistele. Jaa, mm-hmm. jaa, creepy. See oli reitsilt creepy. See oli selline... Sest see ei keskkooli ole... õpetaja, kellel on paksud pudeli põhjad ees. Mm-hmm. Sest see ei ole isegi ju see, et ta näitab otse sinu nägu, vaid see on AI poolt vist regenereeritud sinu nägu või kuidagi need kaamerad kuidagi näitavad, kuvavad sinu nägu sinna. Ma sellest osast ei saanud aru, kas see, mida sa läbi prillide näed, see ei ole ka sinu oma, aga see, et kui sa mingi koosolekul oled ja siis ta nagu genereerib sinu selle avatari. Ja. See oli küll, jah. See oli ka veider, aga just see silma osa see ka, et see aga ei see ole... Ei olnud, nagu, ma saan aru, et ikkagi nagu ongi nagu päris silmad, mida sa sealt näbi näed. See on ohtlik sellepärast, et siis sa vaata, sina näed, on ja sa mõtled, et sul on prillid ees, keegi ei näe sind ja sa hakkad kellegi tisse vaatama. Mis ta näeb seda? Mm-hmm. Sa pead kiiresti filmi käima panema, mis tõmbab selle mingi uuduse. Aga tegelikult kui nagu... Piilud vaatavad... Loogiliselt ma arvan, et ikkagi need silmad on ka genereeritud, sest et meil veel ei ole ju läbipaistvaid ekraane. Ei ole. Sorry, loogika viga. Mm-hmm. Vähemalt reklaamklipid siis olid väga, väga, väga hästi tehtud. Võt. Oh jah. Ja siis vaatasin, et tuletate meelde, et 2021 kuulutus Meta, et Grand Theft Auto San Andreas jõuab VR-i. Jõudis siis või? Ei. Pole siia ma nii jõudnud. Nad pole maininud ka seda rohkem minu mõist. See lihtsalt naljaks. Probleem, ma arvan, sai sellest, et need remake'id kukkusid nii õhkrat läbi. Mm-hmm. Mm-hmm. Tõenäoliselt, jah. Siin... Sa tahad VR-i teemadel? VR-i teemadel, jah. See on siuke pisike fakt, et saadeti pressi teada, aga Eesti XR-sektor, mis koondab siis kõiki neid erinevaid reaalsusi, mis ei ole meie enda oma päris reaalsus. Mm-hmm. XR-sektori töötajate arv kasvas 2022. aastal 72%. Päris jõhker. See on päris huvitav, jah. See on nagu 10-st sai 18. Jah, aga noh. Ikkagi. Mm. Mis meil siin on? 132 inimeselt 228. Ma lugesin, et kõige suurem käive oli CM Gamesi poolt. Mm-hmm. Eks siis endine Creative Mobile, kes siis tegi ennast. Enam ei saa ju mobile olla, kui neil on Into the Radius nii populaarne. Mm-hmm. Mis on siis VR-mäng. See on vist ainus nende populaarne mäng praegu, mul on siuke tunne. No, jah. Üks ei välista teist, eks ole? Jah. Aga tuus, tore ju. Mm-hmm. Positiivne. On.
Vot siis. Siin vahepeal VR teemadest siis edasi liikudes vahepeal ilmas Bloombergi artikkel, kus siis avaldati, miks Redfall nii katki oli ja on oluline toonitada, et all on siin on maininud saates, et raudselt mingi Microsofti peale sunnitud asi ei olnud. Bethesda ja senimaks nagu hoopis sundis seda, ütles, et nad tahavad multiplayer mängu või noh, multiplayer arcade mängu ja siis kui Microsoft selle projekti üle võttis, siis nad lihtsalt ei sekkunud sellesse väga ja lasid neil oma ette seal toimetada. Aga ikkagi peale sünnitud mäng oli. Peale sünnitud selles mõttes küll, jah. Et arendajad väga ei tahtnud seal midagi teha sellega ja lootsid, et kui Microsoft nagu selle üle võtab, siis Microsoft vaatab ja canceldab ära. Aga Microsoftile meeldivad siuksed läbikukkunud multiplayer mängud. Jah. Väidetavalt Microsoft siis Starfieldi puhul oli rohkem nagu nii-öelda hands-on. Aga hästi palju töötajaid lahkus. Siin mingid mikromaksed olid algselt planeeritud mängu. Päris üksid huvitavaid fakte leidis. Kõik head asjad korraga, jah. Millegi pärast mul on tunne, et Redfall saab olema üks nendest mängudest, mis Schreieri järgmises raamatus, kui see peaks kunagi ilmuma, tuleb. Ma ei tea, kas te nagu enda artiklid põhjal nagu laiendab neid asju? Ma ei tea. Sest me ei... Jah, eks näis. Aga minust ta kirjutab küll enda uut raamatut, jah. Võt. Jah, selles suhtes, et Redfall on minu ajaks juba ammu ilma unustatud mäng ja ma ei taha isegi sellele mitte mõelda enam. Rääkides asjadest, millele sa ei taha mõelda, mäletad sellest asja nagu One to Switch? Jah, mäletan küll. See on üks parimaid Nintendo Switchi mänge. See on üks edukavaid Nintendo Switchi mänge. Sellele kuulutati nüüd ametlikult välja järjeosa Everybody One to Switch. Nii hea. Räägiti mingi aasta aega tagasi, siis kui väideti, et Nintendo on see vammu valmis, nad istuvad selle peal sellepärast, et testpublik on öelnud, et see on ilgelt sit. Ja siis nad mõtlesid aasta aega ja siis mõtlesid, pohui, suva, lükkame välja. Nad vaatasid lihtsalt palju Zelda mööbis, vaatasid. Fuck it, me võime seda omale lubada. Ja, suva nagu. Lihtsalt loobime selle välja. Sa lükkad selle kuskile siia Zelda ja Pikmin 4 vahele ja nagu tegelikult lõppkokkudes keegi enam ei mäleta seda. Mingi $30 ja 20 juuni on see kuupäev. Oota, aga see nii-öelda esimene osa siis. See oli ju ikka peaaegu täismängu hinda. Mingi 40 äkki või? Või oli 40? 40-50 sinna kanti. Ta ei olnud päris täismäng. Aga ta oli päris kallis ikkagi arvastades, et aga tegelikult et oli, sisu ei et pakutud väga. Pigem see oleks pidanud olema selline kaasa pakendatud mäng ala V-Sports. Ja selle põhimõtteliselt küll, eriti, kuna selle mängu eesmärk oli ju ikkagi tutvustada seda Joy-Conide omadusi ja seda HD Rumblit ja mis iganes veel. Et nagu need minimängud olid fun, I guess. Üldse, miks enam konsoolidega mängu kaasa ei anta? Vanasti miks nii... mänguga konsool enam kaasa ei anta? PlayStation 5 said. Mille? Astro. Jah. Ja see oli sitaks, jah. Jah, Xboxiga ei saanud sitagi kaasa. Mängi enda Fortnite. Microsoft ei ole mänge, mida kaasa ei, Fortnite. Ja sellepärast, et sa said kõik Xbox One mänge mängida sellega põhimõtteliselt. Ja siis nad vaatasid, et suva, sul on juba sitaks mänge. Piisab küll sul. Sul on sitasid mänge. Jah, sitasid mänge on ka. Võt. Nojah, aga ei, ma olen väga elevil. Kindlasti mängin. Ostan kohe jooksen. Kas sa need uued puldid kastad, nad kuulutasid välja pastelsed toonid? Ei, vist, et ei. Ja siuke helelilla, helerohelline. Selles suhtes ma otsustasin, et Zelda need asjad on viimased, mis ma nagu puldide asjad ostan sinna. Nintendole või üleüldiselt? Nintendole. Okei, eks siis Xboxi puldi sa saad? No kui tuleb väga ilus, mis on siuke, et ei saa ostmata ette siis. Nintendo või Xboxi või? Xboxi. Palju siin Xboxi puldi on erinevaid? 7. Okei. 5. Kunagi saab seinale panna iluseks, ilusesti. Imetlet neid mõtled, et võiks mängida nendega ka. Redfalli. Tavai. Paar sutsakat veel. Street Fighter 6 on
kõige populaarsem kaklusmäng Steamis, mis meil on siin 65873 mängijat oli selle Autumn Peak. Selles suhtes on tuus, et Capcom on nagu jälle jalgele saanud just see enda Monster Hunterit, on kõik ju väga edukad olnud Resident Evilid. Ja nüüd Street Fighter. Jaa, neil on ikka siuke... Ja siis vahemärkusena tuleb see kuradi dinosaurus shooter, see mingi totaalne pask. See, mis tuleb alles. Exoprimal. Jaa, see, mis Game Passi käib. Jaa, nüüd kuulutasid, järgmisel nädala vist oli see Capcomi showcase või mis iganes otseülekannes. See näeb täpselt niimoodi välja, nad ise ka sellesse mängu ei usu, lihtsalt. Mina enda, see on siuke, ma arvan, et see on siuke fun B-game. Ei nagu... no, Game Passi mäng kindlasti, et seda eraldi küll ostma ei taha hakata. Lõbusam kui Redfall mainust. Kindlasti, seda kindlasti, ja, sest ja. Seal on mõõgad. ja dinosaurused. Ja dinosaurused. Ja, okei, okay, võtame, see on suva. Rääkides veel asjadest värkidest, mida sa tosta, kas sa karbid jätad alles? Jaa. Näiteks PlayStationi konto ütles, et on okei karbid ära visata. On okei, aga ei. selles suhtes pigem on nagu see karp alles jäänud sellepärast, et noh, mingi hetk sa ikka tüdined ära ja siis on sul veidi lihtsam maha müüa vähemalt Eesti järel turul, et kui sul on karpi asjad olemas, et siis on nagu kuidagi ja annab kindlustunnet rohkem, et on hästi hoitud. Ja. Ma olen mingid asjad on ära visanud. Ma tegelikult mõtlen, et ma tahaks Xboxi karpi ära visata, sest see on nii kuradi kobakas. Series X-i? Jah, One X-i mul enam ei ole. Oled sa kunagi PS5 karpi omanud? Ei ole. See mõtleks, et teem see Xboxi on päris pisike. Ma just tahasin öelda, et minu mõlemad PlayStation 5 karpid on läinud. See on mõistlik tegelikult ega, seal ei ole mingit visuaalset väärtust. Seal ei olnud minu otsustada. No siis seda enam. Need läksid, kas peame vastama selle küsimusele või teate küll, kus nad läksid? ei tea, mina ei tea näiteks. Ei tea või? Ei. No okei, siis ma pärast ütlen sulle. No ütlen. Vaatajad isa kuulda, mis juhtus Andri karpidega. Ja. Ma ei tea, siia lõppu sutsakas veel seda, et Diablo 4 is Blizzard's fastest selling game ever. Ei või olla. Jõhkralt palju kiidusõnu on saanud, aga... Kas serverid töötavad või? Neli päeva early access ja 90 miljonit tundi kokku mängitud. Kas serverid töötavad on kõige probleem? Ma sain aru, et piisavalt hästi, et kõik olid üllatunud, et see nagu nii veatu on see algus. Discordis ju meil Kadri ütles, et pole sinimaani ühtegi disconnecti. Jaa, aga nemad on need esimesed sisse, nagu kes need eri versioonid võtsid, et siis põhimõtteliselt ju ikkagi põhirahvas ju tuli täna öösel sinna. Jaa, seda küll, jah. Jaa, peab testima. Ma ütlen ausalt, et see ilmselt jääb hetkel kuhugi võib-olla aasta teise poolde, kui ma sinna Diablosse sisse hüppan. Mina lubasin endale, et ma võtan selle täna õhtul ette. The Crew Motorfest gameplay is leaking ahead of its Ubisoft Forward reveal. Oi, blin, oi. See ma näen, kui sa talla nii laua pool, kui tõusub praegu. Vaata. Tõusub. Kõik, ma ei saa teha. Ta raske. Allan. The Crew. Vaata, see ongi see, et ma soovin nagu Gran Turismo headusega automängu. Ubisoft pakub mulle seda. Xboxile, jah. Me Apple juures ei maininud seda, et Death Stranding jõuab nüüd Macile. Päriselt, või? Okei. Ma tean seda, et No Man's Sky pidi Macile jõudma, aga et Death Stranding Macile jõuab, see on küll midagi. Sa hakkad Macile mängima? Ei. Maci mees. See on naljakas, nad ikka üritavad. Resident Evil Village näiteks jooksab väga hästi Macile. Ega see nagu, see nad ikkagi nagu ütlevad, et see on nagu nii suur asi, et võtavad oma nagu aasta olulisemas pressikonverentsis, nagu lükkavadki mingi 5 minutit selle alle öelda, et nüüd Death Stranding tuleb Maci peale. See on nagu... Jaa, aga vaata, see Maci puhul on kogu aeg see teema olnud, et ühes küljes sul nagu keegi ei taha mänge sinna tuua. Ja see siis nagu ja see tekitabki selle efekti, et aga noh, siis ju sul ei ole mängijaskonda ka, kes nagu... Aga samas Halo ju tuli kõigepealt Maci peal välja. No see oli, issand, see oli
ei , ta vist pidi tulema . ei , nad tegid seda , arendasid seda Maci eksklusiivina . jah , ja siis Microsoft lõi rahapakiga nad võimetuks ja siis . ja siis tegid sellest FPS-i hoopiski . Sest ta pidi RTS olema vist . aga Apple on ju kunagi ka mingit mängukonsooli teinud . jaa , Macil oli see , aga selles suhtes , et ütleme niimoodi , et vist 90-ndad ja sihuke 2000 algus , et siis nagu Maci peal oli rohkem mänge . Apple Pippin . Pippin oli see , täiesti õudne asi oli see . mis kuradi bumerang , appina oli hiire kuradi rullikeskis . see näeb välja nagu uja , uja . ole vait , mis see on laste mängu asi . aga jah , et selles suhtes äkki nüüd see M1 kiibistik siis nagu aitab veidi järgi , et ma ei tea , see on sihuke nii veider minu jaoks , et nad jätkuvalt üritavad , sest noh , iseenesest arcade kui selline teenus on , on päris äge . aga nad nagu minu meelest nad võiksid lüüa käega , et ma saan aru , et mängutööstus on nii suur , aga nagu nad on sellest rongist ju nii ammu maha jäänud , just seesama , et see põhimõtteliselt nagu Linuxi peal saab ju praegu nagu tohku hea mängida tänu Steam Deckile . aga nagu . sest see on , Valve on noh , ka ikkagi nagu push inud seda selles suhtes , et . Ma ei eelda mitte kunagi , et ma saaksin mersuga hakata kartulit maha panema . miks mitte ? miks mitte , jah . võib-olla mõni tahab seda teha . see ongi see , et sa annad valikuvõimaluse , aga noh , selles suhtes , et ma ei ole siiamaani nagu aru saanud , et mis loogika järgi neid nagu mänge sinna Macile tehakse , sest nagu väga veider valik on . mis oli viimane mäng , mida sa Maci peal mängisid ? See oli mingi strateegiamäng oli . mina vist mängisin Sims . See , mis ta on , see kuradi Warhammer , 40K Warhammeri strateegiamäng . üks nendest arukatest . jah . üks nendest alukatest . et Maci peal millegipärast RTS on väga palju . Muu ei tööta lihtsalt . Mida see ütleb Maci kasutajate kohta , et nad on intelligentsed või ? Nad on mõtlevad inimesed . Nad on strateegid . ja. Nende strateegia on osta kõige kallimat paska üldse . Üle maksta . ja , see on nende strateegia , lihtsalt tuled rahapakiga lööma . Ma isegi olen nõus Apple'i aktsiast üle maksma . õige . kuigi ma just ostsin täna natuke , ma tahtsin näha , mida see konverents teeb . Vot siis . nojah . Oh, tegi siis midagi ? jaa , kukkus . miks ometi ? kas inimestel kadus usk , et keegi ei hakka neid korraga . ma ei tea , selles suhtes , et see kuradi peakomplekt nagu tekitas väga palju küsimärke Apple'i kohta minu jaoks , et nagu miks ? päriselt või ? jaa , et nagu ei , no selles suhtes , et nad on kogu aeg sihuke imelik olnud , aga nagu nüüd sellega välja tulla . ma ei tea , minu meelest on see sitaks lahe . Sorry , aga nagu ma ei ostaks seda mitte kunagi , ma ei ole sihtrühm , aga see on nagu just seesama , mis ma rääkisingi , et see on nagu , see on see samm , kus VR võib päriselt nagu mainstream'i jõuda . eks näis . et sa arvad , et algul on nagu lihtsalt rikkad ostavad , siis pärast Apple hakkab mingit odavamat ei , ma isegi ei mõtle seda , ma mõtlen , et nagu iPhone'id , need kõige kallimad iPhone'id ei ole ainult rikaste inimeste no, telefonid , sul ka nagu mingisugused keskklassi ostab seda sellepärast , et sa fucking iPhone . Ja ma näen , et nagu selle peale võidakse ka , noh , kas samamoodi see Apple Watchi osas , ma mõtlesin , et nagu kellele seda vaja on , see oli ka ju esimese hooga , ma ei tea , mingi 4-5 sotti või ? ma ei tea , selles suhtes , et mul aga nagu ostetakse jõhkralt popp-toode on ju , kõik , kõik kiidavad . no nüüd on ta vist ju mingi 2 soti ring , no, yeah. sest teised on ka 2 soti ring , et siis väga vahet ei ole . see on Apple ikkagi . Et ma nagu , ma usun küll selles kontekstis , et nagu see seade ise võib kesine olla , no, aga ütleme niimoodi , et nad jõuavad sellega massidesse siis , kui selle seadme hind mingi hetk kukub sinna 1500 euro kanti  no võimalik , et V2 või V3 puhul teeme juba . jaa , kindlasti , et noh , selles suhtes , et ta kindlasti hakkab mingi hetk , hakkab sul ikkagi alla tulema , sest ju kui sul noh , tootmine ju ikkagi mingi hetk muutub odavamaks ja mis iganes . aga mina ikkagi tunnen , et ka selle 3500 hinnasildi juures on nii-öelda neid hardcore fänne , kes nagu jooksevad tormi selle peale ja keda muidu me nagu VR-i seadet kasutamas ei ole näinud . müüvad neeru maha , jah . no
okei. Okay. 3,5 tonni, kallim on ikka natuke. 8 oli minu mõelest viimati. No selles suhtes, et mis see juusturiiv Maci, Apple'il oli, see oli see mingi proova. Mis asi? See mingi kuredi lauaarvuti kast, mis näeb välja nagu juusturiiv. Sa mõtled, et sa 2000 endat oma? Ei, see mingi 4-5 aastat tagasi nad tulid ka välja. Mac Pro, ja. Oh my god. Ja selle, kui sa täiskonfiguratsiooniga hind on sama palju kui mõne mehe korter. Mac Pro. No, jah, aga sul oli ju enne seda, sul oli see külmkapp ju. Mm-hmm. Ei, see mitte külmkapp, vaid prügikast. Jah. See oli ka jõhkralt kallis. Aga noh, selles mõttes, aga need ongi nagu veel nagu need Apple'i ju kõige kallimad tooted, kui sa saadki nagu mingisuguse monitori jala mingi tonni eest osta. Yeah. 7 kilo. See on see kõige odavam komplekt. Kõige odavam, jah. See, põhimõtteliselt see, et ta lihtsalt sul võtab voolu taha. Nice. See, et midagi tegema hakkab, siis maksad veel 10 000. What's the point? Sest et Apple saab teha sellised asja. Oh my god! Apple on nii lahe! See on uskumatu fenomen tegelikult, kuidas nad suudavad lihtsalt. Ja seda kõike sellepärast, et neil on hea ja lihtne logo. Ma ei tea, kas sellepärast. Ma arvan, et lihtsalt hea marketing on. Mm-hmm. Logo on kõik. Mm, see ka, jah. Aga jah, ei viitsi enam Apple'ist rääkida. Mm-hmm. Mul on Android. Päris hea on. Tegelikult ei ole. Nii palju juttu, siis näitab enda Androidi. Mm-hmm. Nojah, võt. Need olid uudised, vahel sai läbi uudiste osa. Jah. Tore. Lähme mängima. Jah. Ega siin vist ei ole rohkem juttu. Apple'ist on hästi palju räägitud. Mm-hmm. Tõenest peab pealkirja panema. Mm-hmm. Apple ja 3500 dollarit. Ja. Aga järgmis podcast me enam ei näita stuudiot. Mm-hmm. Vaadake praegu ära. Mm-hmm. See on viimane võimalus näha. Kas sa saad selle liugleva pildi saad ka korraks maha võtta, et siis kõik näevad, kuidas me green screeni taustal istume. Ma pean selle jaoks ära minema siit, aga ma ei taha minna. Heakene küll, lähme lihtsalt niisama lähme ära. Ise ära. Lähme ise ära ja siis sa saad pärast vaadata seda võibolla. Ja. Kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau.